Mae redeg y ysbryd yn dull, rheoli pridd a ddefnyddir yn gyfredin gan ffermwyr i leihau cywasgu pridd a chynhyrchu gymaint o gnadau a phosib. Ond mae'n defnyddiol hefyd wrth rheoli plotiau bwyd o ansawdd ar gyfer bywyd gwyllt. Mae'r dull hwn yn lacio neu chwalu pridd gan ganiatau iddo ddal mwy o ddŵr a helpu leihau'r risg o llyfogydd i lawr yr afon. Mae yna ffantais ychwanegol hefyd, sef gwella iechyd y pridd gan gynhyddu cynhyrchiant y ca. Mae gwybod lefelau P, K a pH eich pridd yn gallu gwella iechyd y pridd a chynhyrchiant y tir. Gall leihau colled maethynau hefyd, a gall ychwanegu calch wella strwythur y pridd. Mae cael gorchudd pridd parhaol trwy hau dan gnydau fel meis, neu ddrilio cnydau'n syth i'r sofl yn cadw lleithder yn y pridd a gwellau strwythur. Bydd hyn hefyd yn helpu i leihau unrhyw golledion o faethynau. Os hoffech ddysgu mwy, cysylltwch â phrosiect Pedair Afon LIFE drwy e-bost.